Kalaallit Nunaanni Aalisartut piniartullu Kattuffianni, KNAPK-mi, pisortaq suliunnaarsitaavoq. Immikkoortortaqarfiit qisuariarnerat tunngavigalugu KNAPK illersorniarlugu taamatut iliuuseqarpugut. Inuugujoq, juullip qaammataani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut, tassa allakkanik poortukkanillu Nuummiit sinerissamut nassiussuinermi qarasaasiakkut atortuarissaarut nutaaq septembarimi atulersoq Air Greenlandimut suli unammillernartorsiortitsivoq. Atuisut suli naammagittartariaqartut timmisartortitseqatigiiffimmiit oqaatigineqarpoq. Poortukkat allakkallu timmisartukkut nassiunneqartut apuunniarneqartarnerat suli kinguaattoorfiusassasoq Air Greenlandimi piujuartitsinermut attaveqaqatigiinnermullu pisortaq Inga Dora G. Markussen oqarpoq. Naammagittartariaqassuugut sulilaaq. Tassami sulisuut tamaviaarlutik pipput, aamma maaniinnaanngilaq, aamma sinerissami taanna systemi nutaaq atutsilerneqarpoq. Qarasaasiakkut nassiussilerissut nutaaq septembarip pingajuani Air Greenlandimi atorneqalerpoq. Tassani nassiussilerinerup nunarput tamakkerlugu pitsaanerulernissaanik siunertaqaraluartoq allannguineq naatsorsuutigisamiit pisariunerusimasoq Air Greenlandip nittartagaatigut arlaleriarluni atuisunut ilisimatitsissutigineqartarpoq. Qarasaasiatigut systemi nutaaq atutsilerneqarnerisigut. Taanna suliarineqarnera imaluunniit atorneqarnera erloqititsilaarpoq. Nassiussat scannertinnissaannut suliarineqarneri ilai ilanngullugit akornutaasimavoq. Taannalu suliaq kigaattunnguamik siuariarluta pivugut, kisianni aallartikkatta taanna ajornartorsiutigisimavarput ilikkarnissaa. Tamatuma saniatigut timmisartut aallartartut tikittartullu amerlassusaasa killilerneqarnerat Inga Dora G. Markussenip aamma pissutaaqataanerarpai, taakkuinnaanngillalli. Soorlu silassaq, sila peqqutigalugu aamma nassiussat timmisartoqarfimmi timmisartuussisarneri ikilineqarnerisigut ilai ilanngullugit. Kisianni uani aallartikkatta sualummik taanna qarasaasiatigut nassiussilerissut systemi peqqutaanerpaavoq aallaqqaammut. Poortukkanik allakkanillu assartuinermi Tusass Air Greenlandimiit suleqatigineqarpoq. Taakkualu nassiussat kinguaattoortarneranni attuumassuteqanngitsut Air Greenlandip erseqqissaatigaa ajornartorsiullu aaqqikkiartorneqarlugu. Tassa sulisugut tamaviaarlutik sulipput, taakkua nassiussat sivisuumik uninngasimanerusut ingerlateqqinneqarnissaat suliarivaat, aamma ataavartumik taakkua tikiussunneqartut ingerlatinneqartarnerit taakkua eqqumaffigalugit suliaq kigaattunnguamik siuariartorpoq pitsanngoriartuaalerlunilu. Juulleriartornerani Air Greenlandip Nuummiit sinerissamut timmisartuussineri amerlatsittussaammata juullimut nassiussat kinguaattorpallaassanngitsut Air Greenlandimiit aamma neriuutigineqarpoq. Taavalu qulequtaasatsinnut, tassa Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni KNAPK-mi pisortaq Vittus Qujaukitsoq suliunnaarsitaavoq. KNAPK-lu illersorniarlugu taama aalajangiisoqartoq siulittaasoq oqarpoq. Immikkoortortaqarfiit qisuariarnerat tunngavigalugu KNAPK illersorniarlugu taamatut iliuuseqarpugut. Soorunalimi KNAPK immikkoortortaqarfiit kattuffigivaat. Immikkoortortaqarfigullu piumasaqarnerat tusaanngitsuusaassagutsigu KNAPK-mut nalitoorujussuarmik kinguneqarsinnaammat taanna pinaveersaarniarlugu taamatut qisuariarpugut. KNAPK-mi siunnersortaasimasoq kattuffiullu siunnersorteqarfianni allaffimmi pisortaasimasoq Niels Boesen pisortaagallartutut ulluinnarni aqutsisunit toqqarneqartoq KNAPK-p tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Taassumalu pisortassarsiorneq maanna suliarissagaa siulittaasoq oqarpoq. Tassa pisortaq suleqatigiunnaarparput pisortaagallartumillu massakkut ivertitsilluta. Taassuma suliarissavaa pisortassarsiornissaq. Taamaalilluni KNAPK pisortassarsiortussanngorpoq aammali aningaasameerpoq. Tamannalu peqatigiiffiit procentisiassaannut aamma sunniuteqarnerluppoq. Ataatsimeersuarnerup kingorna aningaasatigut inissisimanerput ilungersunarpoq. Tassa ajuusaarnaraluartumik ukioq naajartornerani procentisiassaat taakku tunniunneqartartut aningaasaqarnitta taamatut inissisimanerani tunniussinnaanngilakkallarpagut massakkuugallartoq, kisianni kittartumik tunniunneqarnissaat siunniunnikuuarput. Neriuppunga peqatigiiffiit taanna paasilluarumaaraat. Illuatungeriit isumaqatigiissuteqarnerisigut suleqatigiinneq unitsinneqassasoq unamminermi unitsinneqartoq Vittus Qujaukitsup KNR-imut uppernarsarpaa. Tasiilap nunaqarfiisa ilaani Kuummiuni attaveqaatit qaammatit marlungajaat attaveqanngillat. Tamanna atuartitsinermut Kuummiunilu kiffartuussinermut imaluunniit kommunimilu kiffartuussinermut kalluaammat ilungersunartoq Kuummiuni atuarfiup pisortaa nassuiaavoq. Kuummiuni sapaatit akunneri pingasut matuma siorna innaallagiaruttoornerup kingunerisaanik attaveqaatit kommunip ataanniittut attaveerupput. Kuummiuni kommunimi sullissisut kiffartuussisinnaanerat killeqartoq taamatullu atuarfimmi oqarasuaatit atorneqarsinnaannginnerat kipiluttunartoq Kuummiuni atuarfiup pisortaa Laura Taannaik Uitsa Tikitseq tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Saaffissat tamarmik saaffigereersimagaluarlugit ulloq manna tikillugu ajornartorsiutit iliuuseqarfigineqannginneri nunaqarfimmi innuttaasunut kalluaasoq pisortaq oqarpoq. Ilungersunartorujussuuvoq ingammik soorlu allaffissornikkut suliassat suut tamarmik unittuueqqavoq. Akunnermuussiallugit akissarsiassaannut tunngasut nassiussinnaannginnakkit nammineq mobiilera atortariaqartarpara nassiussorniassammata. Taanna ilungersunarnerpaavoq. Taavalu ilaatigut soorlu angusakkalerinermi atortussagut aasinnaanngilagut allallu atuartut atuarnerminni atortussaat aasinnaanngilagut internetteqannginnatta. Susinnaanngilagut qaammat massakkut marlunngulersumi. Assut ilungersunarpoq. Innaallagiaarunnerup kingorna kommunip allaffianiittoq atortorissaarut ajortissimasoq. Taannalu pissutaalluni kommunip suliffeqarfiutaanni attaveqaatit qaammatini kingullerni marlunni atorsinnaanngitsut Laura Taannaik Uitsa Tikitsup aamma oqaatigaa. Kuummiuni attaviit pillugit Tusass oqaaseqartinniarlugu saaffigaarput. Misissuileruttoramiligooq massakkuugallartoq oqaaseqarsinnaanngikkallarput. Naalagaaffiit Peqatigiit Tusilartunut Suliassaqarfimmi nunatsinnut innersuussutigineqartut pitsanngorsarniarlugit inunnut innarluutilinnut naalakkersuisoqarfik nunatsinnilu tusilartut kattuffiat suleqatigiillutik novembarip 29-aniit decembarip aappaat ilanngullugu tusilartunik Nuummi isumasioqatigiissitsipput. Tusilartut pisariaqartitaat kissaataallu kommuninut saaffiginninnermit tusilartut unamminartitaat isumasioqatigiinnermi aamma sammineqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermi pigaartoq pinartoqartillugu attavigissagukku ullumikkumiit normumut nutaamut 55 57 31-mut ulloq unnuarlu saaffigisinnaavat. Meeqqap inuusuttulluunniit eqqunngitsunik pineqarnerini pasitsaassaqaruit suliaq nukinginnartuussasoq kommuni nittartakkaminni allappoq. Issittormiut ataatsimoortarnissaannik atanerulernissaannik nipilersornikkullu piginnaasalinnik takutitsinermi aaqqissuussaq Pan Arctic Vision 2025 arfininngormat naammassivoq. Ajugaasullu pingasut taasititsinikkut toqqarneqartut aajuku. The winner of the Most Arctic Song, Pan Arctic Vision 2025 is Ruslandimiit Sakha Republicimeersoq Saina issittormiorpalaarnerpaatut toqqagaalluni ajugaavoq. Winner of that category, Pan Arctic Vision 2025, is Inuiaqatigiinnut allannguiniarpalaarnerpaatut ataatsimoortitsinerpaasutullu Norgep avannaani Saamit Nunaanneersoq Linus Jonsson toqqarneqarpoq. Congratulations! How is your heart? Very great. Yeah. Yeah. That's so wonderful. Geðbrigði from Iceland, Ísland. Inuiaqatigiiussutsimut ersersitsilluarnerpaatut Geðbrigði Islandimeersoq ajugaavoq. Issittormiut unammiuaarnerat Savalimmiuni aappaagu aaqqissuunneqassasoq aallakaatitsinermik taasititsinikkut aamma aalajangerneqarpoq. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip sisamanngormat ataatsimiikkamik kommunimi aningaasaqarnermut missingersuutit 2026-moortut akuersissutigivaat. Akileraarut aamma nikissanngitsoq aalajangiunneqarpoq. Qeqqata Kommuniani kommunimut akileraarutaasartoq 26 procentimik inissisimavoq. 2026-milu taamaaginnarnissaa kommunalbestyrelsip aamma akueraa. Ilaat akileraarut kommunimi 26 procentimiiginnarnissaa innersuussutigineqarluni. Aningaasaqarnikkut pitsaasumik inissisimanerput pissutigalugu taamaammat pisariaqartissimanngilarput akileraarutip nikisinnissaa. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami kommunalbestyrelsimut akuereqqullugu. Qeqqata Kommuniatami aningaasatigut inissisimanera borgmesterimit iluarisimaarneqarpoq. Naammagisimaarpara kommunalbestyrelsimi ilaasortanik partiinillu tamanit akuersissutigineqarmat aamma isumaqarpunga ukua aningaasaliiffissagut nutaatut isumaqatigiissutigisagut pissanganartuusut inuiaqatigiinnullu iluaqutaassasut. 2026-mi akileraarutinit kommunip isertitassai 50 millioninit amerlanerussasut aamma naatsorsuutigineqarpoq. Qujanartumik ukiuni makkunani sulisinnaasut amerlanerpaat sulipput aamma sanaartorneq ingerlalluarpoq. Tamakkualu pissutigalugu tassa akileraarutitigut isertitassagut aappaagu 50 millioninik annertunerunissaat missingersuutigivarput, taanna assorujussuaq naammagisimaarparput. Maniitsumi utoqqaat illuanut aserfallatsaaliuinissamut aningaasaliisoqarpoq. Soorlu aamma Sisimiuni Maniitsumilu naluttarfiliornissamut atatillugu aningaasaliissutit ilaqqinneqarput. Suliniut tassa 30 millionit aningaasaliissutit ilaneqarput, taamaalilluta 50 millionit naluttarfiliornissamut massakkut toqqortaatigilerpagut. Kisianni taava tassa aningaasat sinneri aningaasaateqarfinnut qinnuteqaatiginissaat aamma sulissutigivarput, naatsorsuutigivarpullu ukiumi nutaami taakkua qinnuteqaatigut nassiutissallugit. Ukiuni kingullerni kommunimit aningaasartuutini annerit ilaat 2026-mut aningaasaliiffigineqaqqippoq aamma Atuarfik Kilaaseeraq nutarterneqarpoq. Qeqqata Kommunia Maniitsumi atuarfiup nutarsarneqarneranut 140 millioner koruunit sinnerlugit atoreerpaat. Maannalu qaavatigut 30 millioner koruuninik aningaasaleeqqipput. Nutarternissaa aalajangiuteqqaaratsigu taamanikkut isumaqatiginikuugaluarpugut Aula taavalu eqqarsartarfia taakkua aningaasaateqarfinnut qinnuteqaatigissallutigu, kisianni nukiit tamarmik Kilaaseeqqap nutarternissaanut atornikuugamik taavalu aamma massakkut sanaartornera aallartinneqareernikuummat sanasullu Maniitsumeereernerat iluatsillugu sukkanerusumik taakkua iluarsaanneqarniassammata taamaammat aamma 30 millionit immikkut ilavagut Kilaaseeqqamut. Qeqqata Kommuniani meeqqerivinnut eqqaaveqarnermut anartarfinnullu ukiititat 2026-mi allannguuteqassanngitsut kommunalbestyrelsimit aamma ilanngullugu aalajangiunneqarpoq. Juullip qaammataa aallartinneqarput angerlarsimaffippassuarnilu tamanna aamma malunnarlillualereersimassalluni. KNR TV-p aallakaatittagai aamma juullisunnittut aallartillualaalerivipput. Suliffeqarfinni juulli 2004, imaassaaq suliffeqarfinni juulli 24-nik immikkoortortalik. Immikkoortoq siulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Taassuma kingorna unnuup sinnera juullisinnitsunik aallakaatitseqqiinerussalluni. Silassarli aqagumoortoq saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavuutisiinnarassi unnussiorluaritsi.